показатель есть Аладдин, Цхинвал, Владикавказ, Залега. Да. Алагир еще прямо. Где центр надо перевернуть, да? Поворот на Владикавказ. На светофоре прямо ехать или куда-то свернуть надо? Мне куда надо приехать? Какое село? Хатгарон? قرون وجهكم شاوة دج زائد إخوات جبا زائر دون جبا ذكر مي جبا ذكر شبش جبا وجه دون تيتو شوش زري غوكو تيو خغلو نبيغاتو شو تيو خغلو Sorry. So far, the jammer, that's it. Шамиха.